Bubagra. Bubagra, bubagra. Twima twisa bubagra. Bubagra. Chini hano narwkna bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chini hano narwkna bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. O takhukrok phaibai de. Phaibai de. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Bubagra, bubagra. Kaki, kaki. Kaham tongo na? Koi, koi, chini oroni joto bubagrani samung khainai rok. Bo hwnkhe chini block committee ni president, bo hwnkhe central committee ni secretary. Khobor kaham, chini joto media rokno. Tini chini door to door campaign, fourth day choli tongo. Char din wngkha chwng chini door to door campaign o. Chini, tini chwng oro hapaikha chini Hachuk Khuri, ADC village ni under o Ujan Goniamara para obo. Para ya, BC. Oh, sorry, sorry, sorry. Ujan Goniamara BC o. Hachuk Khuri pai phaikha chwng tabo oro. Maya Ujan Goniamara BC o hapaikha. Hwnkhe chini taibo tongo team, ayango Ujan Pathalia Ghat o bo. Chini already door to door choli tongo, chini 12 Takarjala ni. Chini Tipra Mothani je udduk namani bai. Oro phai sok paikha chini block president, borok wngkha Athatmoni Jomatia, tai chini chairman Da Somendra tongo oro, tai Hachuk Khurini chairman tongo, tai chini Uttom tongo, tai chini vice chairman Roti. Borokni netritwo no tini chini o door to door campaign. Chwng tini obono ma sao jaga jaga thangwi je bubagra dagwi rohormani kok. Chini Tipra Motha wngkha chwng chini public bai tongnai bodol rok. Chini koimung obono tongo, nogo nogo thangwi je taklai Chongmari 2023 phai sok paikha, oro chwng chini bubagrano chwng kwplai khe rohorlainai. Obo taibo chini je Article 2 and 3 je Greater Tipraland je separate state ni kokno chwng tabuk nogo nogo thangwi chwng pirlaio, chwng khulumwi mono chwng salaio, chini bubagrano chwng kwrak khai ma rohornai. Chini bubagra, jehetu chini je 186 number raja, tini soyong chwng bai bwsa phai sok paikha, je chwng bono hai borokno chwng tabuk netritwo bo ri tongo. Omo chini borokni bwkhao jotono tabuk chwng bubagrani kokno chwng manwi tongo. Taibo chwng ma koio borokno je bubagrano chwng Tiprasarokni je future generation, je chini thinangno chwng kaisa constitutional solution kwlang thangmani bagwi bubagra mono sai tongo, nogo nogo thangwi norok pirdi. Ar chwng oro jotono bini warrior rok, bini soino rok, chwng 12 Takarjalani bisingo chwng joto BC o no tabuk thangwi chwng joto nogo nogo thangwi chwng mano, chwng thanglai tongo. Ar chwng kisa thangmani bisingo chwng mono mankha, joto nogo chini bubagrano no kha phurjago, bubagrano chini ekmatro leader, ebong 100% chwng asabadi chini sara Tripura o bo haino chini bubagrano chini 2023 o Tipra Mothano sora gothon khainai, ar je bubagra sara o Tripura rajyo kuno tai sorkar gothon khaimaya 2023 o, ebong chini asa borsa ebong deshbasino chwng mono koinai, bubagrano chini last fight khai tongo, chini o paithak choba chwng kwplai ma wngnai, kwplai wngya hwnkha khe chwng kintu o hao chwngni tongphano chini last fight choba jodi chwng tamo hwnai bono chwng failure wngkha hwnkhe chini bagwi chwng tai samya one last fight choba chwng khai tongo. Tei salbwswk rok khai phinai hinwi tongo. Chini bo salbwswk hwnwi kwrwi chwng payasa joto BC o no chwng cover khainai. Chini 29 ta BC ni bisingo chwng prai chini ayang Khumulwng side o 12 ta BC chwng ayang bo prai cover khaikha, tei tongkho, tei tin charta tongkho BC abo cover khaijaknai. Ar chini yango Takarjala part o bo tong 17 ta BC, obono bo chwng tabuk prai wngya hwnphano soi satta BC chwng complete wngkha. Taibo tongkho, chwng obono tini chimo choli tongo, khwna bo cholinai. Continue chwng o chini door to door campaign choli tongnai. Ar norok bo khna khna chini bubagra bo waisa Facebook live o obono sao. Chini Tipra Motha hwnkhe rang kwbang ya, chwng buino rang bagwi maya, chwng buino hamjakmani tei koimung chwng buino chubao nogo nogo thangnai. Obono. Tini je door to door khaimani khe boro jaga thangwi bathaknai? Tini chini chwng oro no o BC o no painai, chwng oro khe khesi rok chalainai, hwnkhe oro paikhe chwng khwna bisaini chwng chengnai jok nai ta. Sir ni sinimung? Ani mung Biswajit Koloi, Tipra Mothani adong.